Vawleicung ram cu lawmhnak le ngaihchiatnak ai tong i thil pahnih karlak ah ai tenh pengmi vawleicung kan nun si. Khattelei ah lawmhnak um lai, khattelei ṭahnak um ko lai. Cucaah phungchimtu chungah cun minung hi chuah ni nakin thih ni a sunglawi deuh ee ti. Minung hi chuah ni nakin thih ni a sunglawi deuh a timi hi mi kip ca si lo, piangthar ca lawng si. Bible hi mi kip ca kan lak sual tawn i kan i palh tawn. Jehovah Jireh timi zong hi mi kip ca si lo. Amah ai bochanmi ca lawngah Jehovah Jireh si. Jehovah rak fa damtertu timi zong hi mi kip ca si lo. Amah a zummi ca lawng a si. Cucaah cun Bible nih cu ka tuah lai, khakha ka tuah lai timi khi tahchunhnak pakhat te kan lak lai. Daniel cu chiandeih thong chungah an thlak i Pathian nih chiandeih ka a phihpiak i a luat ko. Cucaah ṭih hlah tiah va ti sawsawh hlah. Daniel cu chiandeih thong chung an thlak i Pathian nih chiandeih ka phihpiak a luat bang nain nang cu in thla selaw an seh lai. Cucaah Daniel bantuk zumhnak na ngei lo. Bible kal ning cu mak si. Shadrach, Meshach, Abednego cu meiphu chung an pai hna an kang lo. Cucaah cun ṭih awk um lo ti hlah, nang cu in thla na na kang lai. Zeicah Shadrach, Meshach, Abednego bantuk zumhnak na ngei lo. Shunan Daniel bantuk zumhnak kan ngei i Shadrach, Meshach bantuk zumhnak kan ngei cun nihin zongah meiphu chungin a luatter khotu Pathian si ko. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah zumtu cu chuahni nakin thi ni sunglawi deuh a timi kha a sullam tak cu mi zeihmanh kan nupa cungin kan chuahni cu vawlei harsatnak tuar dingah hlingchunhnak ram ah duhtlin lonak ram ah mitthli tlaknak ram ah tlongleng dingin chuah kan si. Sihmanhsehlaw zumtu cu kan thi ni cu hlingchunhnak in kan chuah ni. Ngaihchiatnak kan kaltak ni, zungzal nunnak ah kan lanh ni, pa ṭang cung kan in dit ni a si caah chuah ni nakin thi ni sunglawi deuh. Kan chuah ni cu ani cu a sual caah thong kum 40, thong kum 70, thong ta thong dan a lo caan kum 80, kum 15 tiah kan chuah ni cu degree kan ciah ni ai lo i kan thih ni cu thong inn in kan luat ni ai lo. Cucaah Biathlam chungah Khrih zumbu tein a thimi cu lunglawmmi an si tiah ṭial u te. Khrih thi bu zumh bu in a thimi cu lunglawmmi a ti caah nina nangmah keimah zong Khrih zumbu tein kan thih cu mi lunglawm kan si ko. Vun ruat hmanh. American nan lanh lai ah khan American ka kal cang lai ti caw nan thah lunglawmh bia nan chim. Australia nan lan lai khan Australia kal cang lai tiah vok nan thah lunglawmh bia nan chim. Australia thi um, America na zawt um. Sihmanhsehlaw atu kan nu a kalnak hi zawt um ti lo, thi um ti lo, rian ṭuan um ti lo, rian phu um ti lo. Khi chinchin ah cun siam hen thah phu. Si ko lo maw? Sinain minung taksa kan si caah nan fale ram thumnak an lan khawhnak thla nan cam Bawipa kan zaangfah law ka fanu ram thumnak lan selaw ka fapa ram thumnak lan thla na cam na cam Bawipa nih an leh i a lan taktak ti cun na ṭap ṭhan. Zeicah na ṭah? Na thinlung cu ai nuam ko nain na taksa nun nih a sian lo caah kan ṭap ṭhan. Kan tlangval ka tana civui zawh hmanh ah cawn ding ani an pha zartani an i pum zarpani an i pum nikhat ni khual ṭian hmanh khan a ṭap mi an um. Zeicah Laimi cu ai dawmi kan si, aa tlaihchanmi kan si caah kan nu nih a kan kaltak ruang kan ṭap lai. Sihmanhsehlaw kan ṭahnak mitthli nih Jesuh phen hlah seh. Kan ṭahnak mitthli nih biakinn phak kan dawn hlah seh. Zeicah nangmah nakin a daw deuhtu sinah kal. Hlingchunh um ti lonak, ni tlak ti lonak ram a kal cang. Bawipa sungpa cu ko seh. Cucaah zeizong vialte thil phun in um ka fale ngai hmanh. Atu ah khattelei lawmhnak um nain khattelei ngaihchiatnak um. A cu bantuk ruat hmanh. Minung timi cu atu na dam na ten na damnak pin le zei um zawtnak um. Cucaah fimmi cu a dam lio ah rian a ṭuan tikah ka zawt tik caah khin ṭuan khawh lo caan um selaw ti ka tuak i nihin a dam lio rian a ṭuan i 80 a hmuh cun 80 ning in a hmang lo dam lo caan nih ka pha sual selaw tiah fangkul kha ken rat in a hmah chia maka mifim rian. Nang cu ka dam cia cua le ti bantuk in nihin na hmuh nihin na ei nihin na hmuh nihin na ei. Nan nupi le ni ni cia sen ti ka ba sian ti kho suai an ti. Ba le ni rian an tuan i tangka na putha nupi le ni an ra ei cia. Cucaah a fimmi cu dam zungzal phung um lo, zawtfah sual ah, thlasual thlapang ah ngakchia he nau he kan um. Cucaah kan pa nih hmuhmi hlo dih phung si lo, ken ret chia a hau ti kha nupi fim rian. Chun ah cun a ceu, a ceu kho zei dah lai? A mui lai. A ceu khon a mui lai. Nupi fim cu a theih caah a ceu lio ah khan muih tikah zan ah ka fa nih zun ek tho sual selaw meitek khuazei a um phiawngdan khuazei a um innkang meitek um sual selaw tawh khuazei dah ka chia hmahpung ding khuazei dah ka chia ingthawng sung sing khuazei dah ka chia phaisawng khuazei dah ka chia zan ah elo tiah pawngkam a zawt sual fa sual um selaw timi timhlamhnak kha a ceu lio te an ngei cia mah kha nupi fim Nupi hrut cu a muih lai khan phil. Innpa an leng i an miku an ṭin an it zan ah an fa nih ek a ceh cun mei a dahnak ah an pa hen a si. Mah kha nupi hrut. Nu kong ka chim pa pawl hem vani ve. Pa pawl zong. Thater ngai. Atu kha na paw khim ko lo maw? Ka le tu crusade su na paw khim ko lo maw? Na paw khim kon zei dara lai? Pawṭam lai maka pasal tha cun thei caah an paw khim lio ah hin ka pawṭam tikah ṭuan hau lai i ka thazaang te lo cucaah ka khim lio ah kei sawsawh lai lo ka ṭam tik caah ka khim lio ka ṭuan lai an ti. An ṭuan an ṭuan i an rawl ṭam tik ca khan ready si. Pahrut cu a paw khim i ka paw ṭam lai ti kha a phil. Ei ti kuak a zu i phu phu a ti. A paw vun ṭam tikah cun ka ṭuan lai ti vun thawh tikah cun a ṭuan man ti lo. Zeicah a tha dih cang, a rawl ṭam cang, a cawl kho ti lo. Cucaah zeitin a um? Do cawi in a vak. Pasal ṭha Laimi kan phung ah nupi ṭhit le samhri phoih kan fapa nupi ngei docawi phung Laimi phung ah inn piren le lo piren inn kan sa docawi phung kan nunnak ah kan duh thim si lo vanchiat kan tong sungzatlaknak kan tong rualopi kan zaw kan fak docawi phung ma cu pathum si lo i dam ko kutke tlin ko dam ko nain nupi fate cawmnak ah do a cawimi pa cu pakhat khat a bau cang saram tuk bia ma si maw a tha thut tuk bia ma si maw si ko Cucaah Deuteronomy 28 ah keimah na ka zum i ka nawl na ngaih cun do cawi ah na vak lai lo. Do cawi ding ah mi tampi nih fuh banh mi na si lai. Bawipa sungah cu ko seh. Kei cu sifak bik inn chung khorkhar in ka chuak. Zu tama ka si. Ka pianthar lan ah leiba hi zeitik hmanh ah ka ṭhing lo, pungman ten leiba ka ngei. Laimi le vailamtah ṭhen khawh si lo bantukin thanghre le leiba ai ṭhen bal lo. Sinain Bawipa dawntak thawng ka pianthar bakin ni ni tiang fangkhat hmanh do ka cawi bal lo. Fangkhat zong leiba ka ngei bal lo. Zeicah nunzia ka thiam. Ka rum ma rum hlah e, ka sifak. Ka sifak na nunzia ka thiam. Zeicah fimchimtu thiang thlarau ka ngei. Bawipa supa cu seh. Ka chim duhmi cu zeizong vialte thil pahnih um. Thil pahnih karlak ah a nungmi kan si caah nunzia thiam khi thlarau fimnak si. Atu na paw khim, na khim khawh in a ṭam te lai. Atu a ceu, a ceu khawh in a mui te lai. Atu na dam, na damnak pin lei ah zawtnak um. Atu na no, thuah, kuak zong zu, khaini zong ben, zu zong ding, na tar te lai. Kum 60 a si ahcun khuhkhan aa tla cang lai. Mah tikah kuak zu pawl, khaini mawm pawl kha nan khuh lai. Kuak a zumi khu cu khak nih zul, awk timi nih zul. Na fapa nih Halkha nu ṭhit lai, khuapi nu ṭhit lai, nang kuang na zuk caan na tarnu a rawl na na ti lai. Na fapa nupi nih an fih lai. Na fanu va nih an fih te lai. Kan tuhmi paoh kan zun lai. Na fapa nih fate ngei lai, na fanu nih fate ngei lai, ai tu tu te tu tu te na cawi lai, na khuh pal ti pa lai. Zan i tikah na fapa nupi nu nih a fa kha pipi nih an cawi cun duh hlah, pipi khi zawka ngei khi hok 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 te khi. Ka hmuh lomi ka chim lo, ka hmuhmi dawh ka chim cu. Makhan na fapa nupi nu nih khan thaizing zingka cu ka nu kan ni cu kan i man lo i nangmah lawng ei chung aw ei chung aw te hang lum lio te bu lum te ei chung aw tiah tap chak ah nangmah lawng rawl an pek lai. Makha an dawt bia si lo nangmah ei ti a fi. Kan tuhmi paoh kan zun lai. Kan tuhmi paoh kan zun lai. Cucaah mifim cu e ti a ra laimi thil khan zoh e ti. Mifim nih cun a ra laimi thil khan cuan e ti. Mihrut cu nihin lawlawng zoh e ti. Cucaah mino pawl nihin lawnglawng zoh hlah. Thaizing ah zei nan ton lai timi a theitu Pathian kha i bochan ti kha vun chim ka duh i zumtu caah cun chuah ni nakin thih ni sunglawi deuh. Kan thih ni cu vawlei in kan i dinh ni. America nak na ṭha deuh, Australia ṭha deuh. Mah ah khin kan i dinh ni si ko ca khan kan i ṭhen ruang kan ṭap lai. Sihmanhsehlaw kan ṭahnak nih Jesuh he kan hlatter hlah seh ti kha nina Laimi nih pemh kho usih law. Zeicahtiah vawlei cung Laimi thi aa fah sak bikmi kan si. Nun lio vial i dawt lo in thih hnu ṭah hmangmi kan si. Nu hrimhrim hi an vale nun lio cun nangmah pa hi thi kho lo pa va thi lo. A thi taktak te kan pa aw ka celh lo nangmah lo cu kum kho lai lo ti soi. Nama khi cu vel hle si. Vel hle. Kha Bible chung kan lut lai. Mathai a ngam pakul a hme 26. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan si awk a si lai lo. Nan lakah pakhatkhat nih ngan a duh ahcun sinum a si awk a si. Ahohmanh pakhat nak si a duhmi cu nan sal a si awk a si. Sihmanhsehlaw nannih cu hitin nan si awk si lai. Nan lakah pakhatkhat nih ngan a duh ahcun sinum ṭuan ta seh. Pakhatnak si a duh cun sal ṭuan ta seh. Timote kuatkhatnak a ngan paruk a hme 12. Zumhnak tlik zuamnak ah hin nan tha ngeihmi dihlak in i zuam law zungzal nunnak kha co i zuam. Tette tampi hmai ah na zumhnak na rak phuan ah khan Pathian nih an kawhnak cu hi nunnak hmuh awk caah hin pei a si cu. Zumhnak tlik zuamnak ah khan na tha um ek in chuah law tli tuah a si. Pakhatnak si duhmi cu zeite sal tuan hmasa seh. Sia lo che tape yin khan ba. Kan i Laimi cu saza tuan lawng kan duh. Cawn kan fuam lo. Siangkai lo hna cozah rian tuan bal. Cacia cu kan duh lo. Cangpui on cu kan duh. Si kho lai maw? Cacia cu kan fuam lo. Tanghra on cu kan duh. Nu le pa le zong nih kan fale tanghra on na selo cozah rian tuan na seh ti cu kan duh. Tanghra an on nak hnga ding caah an support lo, thazaang an pe lo. Mah cu kan thinlung a tettuainak a si. Cucaah tuzan a chim ka duhmi cu pakhatnak sin na duh cun sal ṭuan hmasa. Pakhatnak sin na duh cun sal ṭuan hmasa. Cucaah Paul nih timi cu tlik zuamnak ah khan na tha um dihlak in chuah law i zuam. Bawa surah a pi pian buai tukhu ve. Nunnak timi cu tlik zuamnak ah a tlimi bantuk lawng te kan si. Cucaah cu tlik zuamnak ah teitu si na duh ahcun timhlamhnak tampi ngeih hau. Ṭhut sawsawh, ei sawsawh, ih sawsawh ngah lo. Kanmah pawl zong cawlcanghnak kan ngei lo tikah kan hnulei cu Laitlang ah ka tlung ciammam in thau ah kan motor tap ciammam in ke in kal ding si. Mengli hrawng thlualam cho ka kai ciammam ka thi deng. Cucaah ka tuah lonak a sau tikah. Sinain kal lengmang a sau ahcun Leitak cepi in dongva cho lawng te meng ruk le cheu, chuk lawng te mang thum le cheu ka keng ka kal kho. Zeicah timhlamhnak kan ngeih caah. Cucaah teitu si duh cun timhlamhnak ngeih hau. Kha tuzan ah David nunnak hmangin thazaang kan la. David cu siangpahrang si dingah chiti an thuh bak. Samuel mang in. Sinain David cu chiti an thuh le cangka tein siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhu lo. David cu siangpahrang ca dingah chiti an thuh bakin nun cawn hram ai thawk. Pianthar bakin thluachuah co timi Bible kal ning si lo. Kan pianthar bakin nun cawn hau. Nun caan puai awng mi lawng nih thluachuah co si. Makha ka chim i pakapa nih pom lo tuk rua. Siapa inn liang luang lo liang luang kan ngeimi thluachuah si lo maw ti. Inn tam cu zum lo tu zong nan ngeih ve ko cu ta. Hlan lio kan pa le zum lo tu pawl kha inn lo man um lo lo man um. Sinain kan chim i Bawipa thluachuahnak ah hin cun inn le lo pinah hnangamnak ai tel, lawmhnak ai tel, dawtnak ai tel, damnak ai tel, fanu fapa ṭhatnak ai tel. Na fanu na fapa an ṭha ma ai? Nu le va nan i daw ma ai? Tisun hnangamnak ta na ngei ma ai? Lawmhnak ta na ngei ma ai? Mi nih tah nin tlaihchan maw? Mi nih tah nin daw maw? Khi hoinak hi daw thluachuah hmanthlak si cu. Bible David tuanbia ka rel ka uar tukmi cu vikhat cu Jesse cu fapa pariat ngei. David te unau fapa pariat su. Jesse cu tu a khal. Zahan ka chim cang. Hi hna lio chan ah hin Judah mipi nih an nautatmi hi saṭil khalh bak si. Saṭil khalh bak si. Johan tuanbia thawngṭha chimtu Johan tuanbia ka relmi pakhat ai tin ka rel bal. Thawngṭha chimtu Johan cu Efesa khua pastor ṭuan i a tar tuk i a donghnak bik in an puak chom in khan purpi cung an ṭhutter i thawngṭha an chim i a donghnak bik in Johan nih thawngṭha chimmi cu pakhat le pakhat ra do u ti lawnglawng bak chim ko te a donghnak bik thawngṭha pakhat le pakhat ka fale pakhat le pakhat ra do u ti kha Johan nih a nu bik thawngṭha se ti. Ma cu tarpa Johan cu vikhat cu vakar cawnpek kaka timi kha hmawngtlang hrawng lei tak hrawng tam taktak mi kha vakar te khin len te a chel en ti. Nitlang to pa khan vakar te len te a chel. Khrihfa upa bak nih an luh hnawh i zan lei ah siapa nangmah cu kan Pathian tluk in kan in zoh mi na si. Zeicahdah saram na tong? Tek kha cu a ran ti ko. Zeicahdah saram na tong? Nangmah cu kan Pathian tluk in in zoh mi si. Zeicahdah mi nih nautat mi saram na tong? Ti an ti. Johan nih leh mi hna cu likuk cu tinkuai peng ahcun a tha a dih i thlah piak a hauh bantukin ka thinlung ka damnak si ka ngaithiam law tunu cu ka tong ti lo ti. Ka chim duhmi zei dah ka langhter? Judah mi nih saram tongh kha an nautat bak. Jesse nih cun vikhet cu a fapa le pasarih kha hna ti ka fale rarau nan pa ka tar cang caah ka tukhal rian ka chang u. A vun ti nai David u le pasarih nih cun ka pa nai sai kan nih cu tukhal luklak rian ṭuan kan i tim lo. A te tu tukmi rian ṭuan kan i tim lo. Zeicahtiah kannih cu siangpahrang ralbawi kan ṭuan lai, ram le miphun ca rian kan ṭuan lai an ti. A te tu mi ṭuan kan duh lo an ti. David u le nih an duh lo. Laimi he kan i lo pah. Laimi zong he a te tu rian kan duh lo. Namun kan chim ka dawtmi. Thlarau ram ah rian mi um lo, rian ngan um lo. Kanmah le rian cio zumh awk tlak si tu kha biapi. Thla cam bal lomi reverend nak cha in Khrihfa thla cam lengmang mi nuhmei nu nih Pathian rian a ṭuan deuh. Kan nawl lai. Thla cam bal lomi Khrihfa bu ca mitthli tla bal lomi kum kha zong rawl vi khen man ut bal lomi reverend nak cha in rawl ul i thla cam mitthli tlami nuhmei nu nih Bawipa rian ṭuan deuh. A rian a dai thlang em em. Member zawt zong thei lo, fa zong thei lo, turun tlau zong thei lo, zor zong thei lo i laka lawng ai mi Pathian rian ṭuantu nakin daruan rian te zumh awk tlak tein hmun a phiakmi nih Bawipa a lawmhter deuh. Thlarau ram ah rian mem lo, rian ngan um lo. Kanmah le rian cio zumh awk tlak si tu kha biapi. David u le cun duh bak lo. Mah tikah a pa nih a ti, David ka fara tuah zeitin na pa hi ka tar tuk cang i ka rian na ka chang kho lai maw? David nih a thawh ka pa nangmah nih ṭuan na ka timi paohpaoh cu zei bantuk rian a si zongah zumh awk tlak in ka ṭuan lai. Bawipa sungpa cu ko seh. Nangmah nih ṭuan na ka timi paohpaoh cu zei bantuk rian a si zongah zumh awk tlak ka ṭuan lai ti. Cu bantuk thinlung pu cu ngei hna usih. Cu bantuk thinlung pu cu ngei hna usih. Bawipa rian si ahcun a zaku cu kan rian tu kan zumh awk tlak si hau. Cucaah David cu chai le ṭawt rang ala kan tu kha le te. Tu cu vun kal le David hi kum 12 a si timi an um, kum 13 a si timi an um, kum 14 si timi an um. Commentary ai lo cio lo. Baptist nih a ṭialmi commentary le Methodist nih a ṭialmi commentary ai lo kho lo. Living Church nih a ṭialmi commentary ai lo kho lo. Sinain kum 12 le kum 13 le kum 14 khan buai hlah u. Maka buai ah hau lo. Tleirawl te si ti tu khan kan pom lai. Aw maka Bible pom ding si. Kan i cu kum 12 le kum 13 te na thi deng kan i al. David kum 12 si ruang vanram na kai lo. Kum 13 si ruang hell na tla lai lo. Al hau lo maka. David chai le totang te la tu khal ye te. A tuan bia mo. Vui kha cho hole ni David. Holo ra law tupi chungah kan leng lai i lente kan i chet lai ten sawm cang. Malaysia siselaw bawlung kan chuih lai ti hrawng khi si lai. Malaysia bawlung chuih nan wa tana tluk te hin rul thlacam ah teimau law Bawipa si tluk dah a va lawm hnga. Mah cun eh Zophei Zophei peng sport day nan ti. Congthia le zephai vun chuih i Congthia pa nih kawl sut a ngat nih dong khat bak kalmi a kawl lomi mi dong khat ei a kawl deng na hei ti. A kawl lomi ruang hmanh pei bek na fuam cu Jesuh thangthatnak cu bek chinchin ding. Suma kan fale pawl sport day cha cun football boot a ba te na va chok. Liverpool angki a ba te na va chok. Chuih taktak tikah hruaitu nih nang cu i din rih lo hei ti. A su a khawng mi an um tikah na lut te lai ti. Okay, ngai si. David ra lo lam kan leng lai tupi chung le te kan i chan lan ti lio ah David ngakchia pa hawikom a duh lingcing hok lek cawlcang len te a duh lingcing a si na David hi tin a len te ka kawi le va kal ko law nan sinah len te cel ding le lam len ka manh lo e nan sin ka len kar le nan sin len te ka cel kar ah ka tu pakhat khat hi cang hian ni maw vom ni maw mifir ni maw la so na solo ka pa ai lawm lai lo. Cucaah ka tu na ca kei cu ka thinlung cuarpar ka tan lai i ka tu na ca vailam ta ka phut lai i ka tu na ca ka thinlung duhmi ka ka sum lai, ka tu na ca ka caan ka pek ko lai te. Bawipa sungpa cu ko seh. Ngakchia pa hmanh nih dakaw a turun ca le a rian tlamtlinnak hnga ding ca a duhmi a sum khawh cu. Cucun Khrihfa upa na dawt tuk mi Zophei Fellowship caah rawl vui dah na ulh bal? Nubu pawl, Zophei ca thih ngamh pawl, rawl vui dah na ulh bal? Thawngtha chim thate ngai hmanh. Kan chim duhmi te kha kan tlaih piak hmanh. Na chungchuak na fa pawcawmnak le mi lawhnak hnga ding cun thideng mang taluk tang ah sik pa le rak pa bu zong na hnek rian na tuan ko lo maw? Tisun na fa thlarau ca vui zat thla na cam. A pahnihnak David cu Goliath tuk ding i Saul sin a phak lio khan zeitin a ti, ka pa Goliath hi ka ṭih lo ka tuk lai, zeicahtiah tuu ka khal lio ah ka tuu seh a rami vom ka ṭih lo i ka tuu seh rami chiandeih ka ṭih lo i ka hriamnam ka dir on i Pathian nih a ka bawmh i ka tei ti. David ka bang chok kha. Saul siangpahrang pa Goliath ka ṭih lo, zeicahtiah tuu ka khal lio ah ka tuu seh a rami vom kha ka zam tak lo ti. Bawipa sungpa cu ko seh. David kum 12 ngakchia pa nih cun a tuu seh a rami vom kha ṭih lo. Nang teh na turun ca zei na ngam? Na turun ca zei na ngam? Vikhat rawl na ngam maw? Ka hi dawt tham cu fawi tuk te. Ka in kan dawt tuk, kan dawt tuk ti cu fawi tuk te. Tuahsernak ai tel lomi dawtnak nih ram damter bal lo. Dawtnak cu tuahsernak nih zulh. Bawipa sunglawi cu ko seh. Dawtnak cu tuahsernak nih zulh. Dawtnak cu ral ṭha. Ning kan nih tam cu Khrihfabu kan dawt e, Zophei kan dawt e, miphun kan dawt e, Jesuh kan dawt e kan ti nain zeidah kan kal tak ngam? David nih cun vom ṭih lo. Vom bak dir hnawh. Ka tei ti. Cu lio ahcun Saul cu Israel siangpahrang a ṭuan i David tu a khalh lio cun Saul cu Israel siangpahrang ṭuan i Pathian nih Saul Bawipa atu cu Israel hi siangpahrang nan ngei cang i cuticun ralkap bu nan ngeih cang caah Amalek miphun khi phu va hlam nan fom kha paih dih biakinn chung luh hnu cun phit dih zeicah Bawipa he kan i chawn cang lai cu ti Bawipa chawnh lio cun fom dang kha phih ding thlarau aa phuan lo Satan hi cawl kho tuk ve cu fom na phut lo na cu maw ka ring ring lai halo ya leiba na ka cham cang lo tu na an ti biakinn chung leiba an cho cho thawng na ngai kho ti lo ka pum lio e te ma cu leiba hmanh cham lo pi va pum cu han tia chan lo phit dih Mizoram Farkawn ah ralzaam pawl sinah crusade ka va tuah i ralzaam pawl nih Mizo Baptist biakinn kan hlan. Baptist biakinn kan in hlan hna lai bylaw pahnih nan zulh lan te. Pakhatnak biakinn chungah telephone nan ong lai lo te. Pahnihnak biakinn chungah zeihmanh nan ei lai lo te. Maka duruan nih ngah. Duruan bak nih pen phone ti cu a va kal i na pum lai maw na chuak lai dah. Amah duruan bak nih na pum lai maw leng ah na chuak lai dah. Muthai hmawm zong ngah lo, zei zong ngah lo, biakinn chung zeihmanh nan ei lo, phone nan tong lo. Cu cu Farkawn ah ka va lakmi nun thar. Ma cun to sikan ngai cu kan ni a pum bang va lo tare Bible ca te ke ba ti ka phone te ba ti chung te ti te ba ti i pum la phone ko va dak ko Kha. Le Saul cu va kal law Amalek mi vialte ka phu lam. A nung in minung siseh saram siseh na that lai lo te. Eh, na nun le na cuah le na thah dih le te. Zeicah ti ah cun nan pupa hna inn lo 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 in an vah lio ah thisen luantertu si te. Nan pupa hna thasaram cara sifak rethei inn lo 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 an um lio thisen luantertu le mitthli luantertu Amalek minung siseh saram siseh na thah dih le ti. Na pawngkam ah mi pakhat sungh zatlaknak a ton i chuihbahnak a ton i harsat vansan ngaihchiatnak a ton lio ah zalong tuk bia chim hlah Bawipa nih an lehrulh lai. Mi harnak ton lio a diriam mi cu Pathian dantatnak in a luat lai lo te Bible um. Va that. Saul nih cun ralkap aa lak ciammam i a va tuk ciammam i Amalek cu sam thluahmah ah sam thluahmah ah sam thluahmah sam thluahmah a tei thluahmah a thah thluahmah lio na bak ah hitin ka chim lai tlangbawi le ralkap pawl ralbawi le tlangbawi nih ruahnak an cheuh. Siangpahrang pa an ti. Na fiannak ding chim lai, Bible ka lon lai lo. Siangpahrang pa, zeitin? Atu hi Amalek vialte na tei dih ko lo ma tei dih. Teinak an petu Bawipa si ko lo ma si. Ti sun teinak an petu Pathian na zoh sawsawh lai maw ti cang. Saul nih ka zoh lo zeidah ka tuah lai. Tu hi na hmu maw? Caw hi na hmu maw? Meheh na hmu maw? La law Israel ram ah kikal ah rai kan thawi lai. Saul nih khan ngai hmanh si kho lai lo Bawipa nih that dih a ka ti caah kan thah dih lai a ti bak ding si ko lo maw a ti bak ding si ko lo maw sinah Saul cu minung thimmi si caah minung mithmai zoh Saul cu Pathian thimmi siangpahrang si lo minung thimmi si caah minung mithmai zoh i nanmah nih a ṭha lai nan ti cun tuah ko nga tu ti a Khrihfa upa ṭih hna ve maw ka dawtmi hna Khrihfa upa hi chiti thuh cu nan si lo cu. Pastor hi chiti thuhmi si cu. Cun pastor nih Khrihfa upa kha upat ding dawt ding. Khrihfa upa nih pastor bia kha biapi taktak in chiah ding. Zeicah Bible chungah chiti thuhmi pa sinah hin dawkaw Bawipa hi rian a ṭuan tawn cu. Ṭuan tuah ko caan ti caw le tuu le meheh cu an i lak i Israel ram an tlung i rai an thawi bak. Rai an thawi bak ah Pathian bia ra cawl. Saul, Bawipa, Na Pathian hi raithawinak cha nawlngaih nun ka duh deuh ti na thei maw? Raithawinak in nawlngaih nun na ka duh deuh ti na thei maw? Mahi Bible hi Laimi dihlak kan baumi le kan pep lomi si. Raithawinak in nawlngaih nun ka duh deuh. Na lam lennak chan nawlngaih nun ka duh deuh ti khi dawh su. Na pek lennak chan nawlngaih nun hi ka duh deuh ti khi dawh su. Na thlacam sau lennak chan nawlngaih nun ka duh deuh ti khi dawh su. Zeicah Bawipa kan thangṭhat mi cu raithawinak su. Nawlngaih nun ka duh deuh ti khi dawh su. Mi hi pem u selaw kan ram hi dam ko lai cu. Kha. Cucan nangmah cu siangpahrang ṭhutdan kan ṭhawl. Ka fale kha ka chim le rangai rabahat. Saul cu minung duh ning in rian a ṭuan caah minung nih an hlaw bak lo. Israel mi dihlak nih Saul cu an dirpi ko nain Pathian nih a hlaw. Saul cu minung duh ning rian ṭuan caah minung nih an hlaw bak lo nain Pathian nih hlawt. Joseph Joseph cu a u le nan fuat tuk tiah theih vision a hmuh mang a man tikah a u le mithmai zoh lo bakin Pathian mithmai zoh in a muhmi vision cu a chim caah a u le nih an fuat i an zuar nain Pathian a lei a ṭang. Bawipa sungah cu ko seh. Zei lam dah na zulh lai? Saul lam ma na zulh lai? Joseph lam? Ka nawl lai. I cinken tuzan ah point in naa timpi mi pakhat nak ah Saul siangpahrang pa cu minung mithmai in zoh in rian a ṭuan caah minung nih an dawt, an tlaihchan nain Pathian nih hlawt. Joseph cu minung mithmai a zoh lo, Pathian mithmai zoh in a hmaanmi biatak kha chim caah u le nih an fuat an zuar nain Pathian a lei ṭang. Maka zumtu nun a biapi taktak mi si. A biapi taktak mi. Saul nangmah cu ṭhutdan kan ṭhawl ti. Pathian nih Samuel Bawipa na chiti dur kha khat lak in rawng. Na chiti dur kha khat lak in rawng law Jesse fapa pariat lakah khin pakhat khi Israel siangpahrang ka thim chiti va thu. Ngakchia bik ti a chim lo, upa bik a chim lo, pathumnak chim lo, panganak chim lo, pariat lakah pakhat va kal law chiti va thu. Samuel cu a chiti dur cu ai rawn aa rawn i a kal i Jesse sin cun kal. Jesse zeitin na fapa le lakah pakhat hi Israel siangpahrang ang ah Bawipa nih a thim caah chiti kan thuh lai ti. Pariat lakah pakhat a ti. Samuel pek, Jesse pek. Pariat lakah pakhat cu kan i palh sual lai. Thla cam ta si, Bawipa bia hal ta si. An ti bak lo. Khrihfa upa pawl maka zawn cu naa ralring peng lai. An ti bak lo. Bawipa hal ta si, Bawipa sin thla cam ta si. Aho dah si hnga kan i palh sual lai. An ti bak lo, thla an cam bak lo. Jesse bak na ai thawh i kan nih Israel mi hna cu fa upa nih roco caah siangpahrang nih cu fa upa bik si lai a ti. Vawlei cung phung zoh bak in a thim colh. Vawlei cung phung zoh bak a thim colh. Pathian nih mang ma mang lo, Pathian duhnak si ma ti men tuak lo. Upa a si ti vawlei cung phung in. Fa upa pa cu vun au ciammam ka dual na pum ruat ṭhat ning. Hi ka fapa tluk bak si lai. Pum ruat ṭhat ning. Ngai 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 ngai. Pum ruat ṭhat ning uniform ai hruk. Ralbawi cu ṭuan ko. A siang he a ceu. Bo in a ceu. Siang ceu. Vainam ah put rumra tuah ning a rut ciammam. Samuel bak nih ai zum bak mi bak hi cang lai te. Chiti dur phong ka toi te ba. Pathian nih no si lo. Mah zong ei kan i palh sual lai Bawipa bia kan hal lai ti bak khoi lo. Ei fo pa bik sir cu pahnihnak pa si lai ti. A pahnihnak pa cu vun ra ciammam i pum rua ṭha chinchin ngo chinchin nan pastor pa bantuk. Samuel bak dah zum ve a si bak lai ti hi bak hi cang lai ti chiti dur phong ka toi lai ti toi hlah si lo. An rim lo thlan cam hlei lo pathumnak pa si lo palinak pa si lo panganak pa si lo paruknak pa si lo pasarihnak pa si lo. Samuel le Jesse cu Pathian bia an hal hlan lo cu an fuam chung an palh. Meeting tuah lai Bawipa bia hal ta. Khrihfabu ca vision na ngeih le Bawipa bia hal ta. Khrihfabu ca project ka suai cang lai. Thil pakhat ka tuah cang lai Pathian bia hal ta. Zeicah fim chimtu Pathian si. Bawipa sungah cu ko seh. Tlangval pawl ngaknu ka helh cang le cu Pathian hal ta. Ngaknu pawl tlangval a phi ka pek cang le cun Bawipa hal ta. Hai rum ro lawng hin yes ti hi pe hlah. Zeizong vialte ka Bawipa hal ta. Na palh le lo. Nangmah nih cun a leng lei lawng na hmuh. Bawipa nih cun a chung tiang a hmuh dih. Bawipa sungpa cu ko seh. Cucaah mu Pathian rian ṭuan cu fim hau, fim hau. A molh tuk cu ngah lo. Fim hau. Mah kha molh ngah lo cun nu pawl nih hin ti cang lai. Siapa Korin kuat khatnak ah pakhatnak ah pei mifim mi hna ningzahter dingah mihrut mi hna ka thim a ti kha te. Paul nih mihrut mifim mi hna ningzahter dingah mihrut hna ka thim, mirum ningzahter dingah sifak ka thim a timi kha mihrut taktak khi maw ti te na ruah? Ti lo te. Ngai, a bia korong kan chim lai. Mah lio Korin khua influence tu cu Farasi cawnpiaknak si. Nawlbia pahra nan zulh lawnglawng kham nan co lai tiah an cawnpiak lio hna ah Paul le lamkaltu nih nawlbia pahra thawng si lo Khrih vailamtah khamnak si tiah an cawnpiak tik hna ah Farasi pawl an hrut cang, an kal sual cang, an molh cang an ti hna caah Paul nih mifim Farasi ningzahter dingah mihrut piangthar a kan thim a timi si. Taksa mihrut co nih dam han bal. Nan duh cun kum voi chat chairman hi molh nawn mi thim kong atu. Pulpit hi ka lei in an ṭhial pi hna lai. Fim hau chite. Ica fim chimtu thlarau pe kan ngei cu. Si ko lo ma? Fim chimtu thlarau kan ngei ti molh ngai cu ti si ko lai. Kha. Silo, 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 silo. A ti dih. Jesse na fale an tang ti maw? Pakhat te tang e tu khal mi ngakchia pa te si. Sinate cu a si la lo ti. Cong thil cu si be la lo ti. Tuzan hi cong thil nan um hua lo cong thil zei mi ti nan um e. Ai. Kha ze ze phai man nan tam bik tu ze phai nan tam bik ko lai. Zo phai cu ze phai hi sam hin su. Leitak ce pi khi modern an si. Hi khet an mi. A thil hruk samat deuh paoh hi model an si lai model. Simpi lo deuh paoh kha congthia hrawng tluang ram hrawng. Ka ngai ngai okay. Au ko a si lai lo ti hlah au. David cu vun au ye ti ngai. David cu bo zong ngei lo, uniform zong ngei lo, vainam zong ngei lo, lenglei zohnak rumra pakhat man a cuang lo nain Pathian nih Samuel Bawipa ka thimmi pa sang khi chiti thu. Zeicahtiah nannih cu lenglei in siseh pumrua in siseh nan zoh caah nan palh, kei cu chunglei zohtu Pathian ka si. Bawipa sunglawi ko seh. Cucaah mu crusade nan sawm tik hna zongah a degree kha a biapi a chia hlah. Kanmah zo phei thengtheng te hlah. Ahodah Pathian nih hman ti tu kha sawm law nan i miak lai. A degree zoh hlah, a reng zoh hlah. Nannih cu GS song a rat lawng khin nan hlop ko, ar thah nan hmang. Bible siang kai hua lo mi evangelist rat cun an ṭam fe lawng hahter nan hmang. Khi te na khi a kai lo. Kha ngai. Cucun David cu chiti thuh e ti. Kha ngai. David cu chiti thuh. Zeicah Pathian nih lenglei a zoh lo, chunglei a zohtu Pathian si. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cuticun David cu chiti an thuh e ti. Chiti an thuh le cangka tein siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhu nemmam lo. Chiti an thuh bakin Pathian in nun cawnpiak colh. Goliath cu vun tei ciammam David nih cun David a sang sang Saul a thong thong te vun cawisam ciammam i Saul siangpahrang pa nih a hnah chuah i David cu thah a timh tikah David nih Saul siangpahrang pa kha a zamtak. A zamtak i te David cu a va zam i te Ahimelek tlang bawipa sin a va pha. Ahimelek tlang bawipa sin a va pha i David David nangmah lawng man si nam chan khawh hrawh in zei na cang zei na nar tuah. Ahimelek tlangbawipa nih vun hal tikah nang cu kei cu si selaw zeitindah kan va leh hnga? Saul nih than a dawi ca zam cu aw. Saul bak nih than a dawi ca zam mi kha Ahimelek tlangbawipa nih kha lan sio kha kha Ahimelek tlangbawipa nih David nangmah lawng maw zeidah na cang a ti lio khan ngai hmanh. David chiti thuhmi pa nih maw tlangbawipa Saul nih dawkaw than a ka dawi cu Goliath vial ka tei piak ka tei piak i ral vial ka tei piak ka tei piak i mi nen ka thangthat a ka hna chuah i thah dawkaw a ka tim cu tiah David nih a chim nai sai lo. A chim lai te ma ruat lai cu chim nai sai lo. Ahimelek tlangbawipa siangpahrang pa nih rian a ka fial i cu rian a ka fialmi ṭuan ding ka ra. A vun ti bak ah zei rian dah an fial khuazei dah an kalter tiah a ka hal sual lai ti a phan caah David nih a phih bak. Ahohmanh va chim hna hlah, na ka va pau hlah, nangmah lawnglawng nih va theih ti caah siangpahrang rian fialmi ah ka kal lai. Ahimelek tlangbawipa ka bak a phih. Bamunu pawl dai seh ti na cun mi nih kong ceih an vun thok bak khin biadang ah kal tak hnga. Ni cu ka dua ma cun do si ma cun do si cun ta. Na pe biak cu. David cu Ahimelek tlangbawipa nih bia a ka hal rih sual lai ti phan ca aho hmanh va chim hna hlah ka ti na ka va pau hlah ka ti bawi siangpahrang pa nih rian a ka fial mi tuan kal lai a phih bak a phih bak cucaah cu mu i tel hlah ka man ka phit phit bak silo thawh tak kal tak mah khan ram dai lai cu. Nihin ah ngai hmanh. Gai nih raithawi i Abel nih raithawi i Gai raithawinak cu Bawipa nih cohlang lo i Abel raithawinak cu Bawipa nih cohlan. Cucaah Kain nih Abel cu a hnahchuah caah a thah i vawlei ah phum daih ko. Zanlei sang ah Pathian nih Gai Bawipa na naupa Abel ta ka naupa cawngtu ka si lo ka thei lo. Gai i pheh hlah. Na naupa Abel thisen nih zeitin ti kha vawlei tangin au cang. Minung thisen nih cun an thih hnu vawlei tang hmanh in mi sual kha an phuan nain kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cung thisen nih cun a sualmi vialte a khuh piak hna. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah cu mu thlarau mi hna mi silhnalh piak nun kha ngei u. Mi phisin piak nun kha ngei u. Saza pa nih chim tung aa palh sual man ai ma cu sai lo a chim nun ah ma ti te do si cu te chim phei ah chim piak u maka Pathian rian tuan phun khat. Atu cu si lo a chim a tungmi ma kan na tunter chin. Kha bantuk nun khan a ngei lo. Cucaah David nih cun tlangbawipa kha a kaa phi bak. Tlangbawipa siangpahrang nih a ka fialmi rian ka ṭuan a ka ra. Siangpahrang pa nih ahohmanh va chim hna hlah, na kaa va pau hlah ka ti caah ka chim lai lo ti. Hal awk um ti lo. Cuticun a vun um i David nih timi cu siangpahrang pa, ah, sorry, tlangbawipa Ahimelek, zeitin David siangpahrang pa nih a ka fialmi rian ka ṭuan khawh nakhnga ding caah ka rawlṭam cun si kho lo, ei awk na ngei maw? Siangpahrang pa nih a ka fialmi rian ka ṭuan i a ka fialnak hmunhma ka phak khawh nakhnga ding caah rawl herh, rawl na ngei maw? Changvut hlum ngan rak ka pe ti. David cu siangpahrang pa nih Saul nih thah na dawi i a luat i a zam nakhnga ding caah rawl ka herh ti kha a thei. Rawl ṭam bu cun ka zam kho lai lo ti ka fiang. Cucaah vawlei cungah mi van ṭha bik, mi thluachuak bik hi Pathian bia a halmi hi vawlei cung mi thluachuak bik an si. Mi vanchia bik hi inn ngei lo, lo ngei lo, nuhmei, ngakṭah, buangro na si lo. Pathian a duh lomi hi mi vanchia bik. Pathian a duhmi mi van ṭha bik a si cu. David cun rawl hlam colh. Rawl ka pe. Rawl ka ei lo cu ka tli kho lai lo. Rawl ka ei lo cu siangpahrang pa fialmi rian ka ṭuan kho lai lo ca Khrihfa upa pawl. Khrihfa upa pawl thlarau rian na ṭuan khawh nak ahcun thlarau rawl tampi na ei hau. Nubu pa pawl thlarau rian na ṭuannak ah nih cun thlarau rawl tampi na ei hau. Nubu ṭuan, Khrihfa upa ṭuan, Pathian bia duh lo, Bible tlang khat man za lo cun Khrihfabu rian cu ṭuan khawh si lai lo. Cucaah Pathian fialmi rian kan ṭuannak ah ca khim hau. A nungmi cu rawlṭam an thei. A nungmi nih cun rawl an hlam. Nu pawl ngai hmanh. Na fa hnuk ding lio te kha a zawt tikah rawl te a hlam, hnuk te a din, ti te a din ahcun a dam te ko lai ka fanu te. Nau lawm ko lo maw? Sinain a zaw cangmi fanu te kha rawl a hlam ti lo, hnuk din zong a theih ti lo cun ṭahpi sang a zawt zual tuk ee, rawl hlam ti lo ti si. Cu bantuk thlarau ram zong ah rawl hlam hmanh a thei ti lomi nun nih cun zeitindah Bawipa rian cu ṭuan khawh lai? Pumh man a fuam lomi nih cun zeitindah Khrihfa upa rian cu ṭuan khawh lai? Biakinn hmanh a hlam duh lomi nun nih cun zeitindah nubu upa cu ṭuan khawh lai? Thaten ruat hmanh. Cucaah David nih rawl ka pe ti. David rawl ka pe ti. Nun ti halnak ngei colh. David cu te nun ti halnak ngei colh. Cucaah ka fale hika rami vialte nun ti halnak a ngeimi paoh nih cun nun cawn an duh. Bawipa suba cu ko seh. Nun ti halnak a ngeimi paoh nih cun nun cawn an duh. Nun cawn a duh lomi nun ti halnak ngei lomi si. Ka bau ti aa thei lomi si. Cawn ka hau rih ti kha aa thei lomi si. Greek mifim pa Plato nih cun tin tial. Bible ka rel deuhdeuh, ka chamhbaunak ka hmu deuhdeuh, cawn awk a tam deuhdeuh ti ka theih. Bawipa sungah cu ko seh. Bible ka rel deuhdeuh, ka chamhbaunak ka hmu deuhdeuh, cawn awk a tam deuhdeuh ti ka theih. Kan tlanval lio Hakha kan um i Halkha hi a ngan bik ah kan rel. Cun Kawl le kan pha bal lo Congthia rong Khuchah rong Mawngtlang rong kan phak tikah mah nak cha cu Hakha cu ngan deuh tuk cu mu. Hakha ngan bik rua te kan vun ruai. Eh Bawipa na kan zaangfa Hakha Kalaymyo kan vun tlawng. Ala Kalaymyo ngan ning hi Kalaymyo ngan ning hi kati Kalaymyo Mandalay kan vun pa a chikhe vanram si ko kan ti Mandalay Rangoon kan pa ehe vancung ma hlei na do ti he lo kan ti. Bawipa nih vun kan zaangfah cio ram thumnak kan pha. Germany Frankfurt timi lengku cun a tum a kaimi hi a ting leng an si mu. Germany ka vun zuang i Bangkok kan zum ahcun lo riak lo cang. Zeicah vanlawng pakul 30 te khai chok. Bangkok ka vun zong Rangoon kan phak cun ning ti hruai cang. Zeicah kan hmuh bal hlan ah cun Halkha kha a ngan bik ah kan rel. Kan hmuh deuhdeuh tik cun Halkha zeihmanh si ṭung lo ti kha kan thei. Bible bia a pil deuhdeuh mi thlarau ah cang deuhdeuh cu zeihmanh ka si lo ti kha an i thei deuhdeuh. Bawipa nih fiannak cu kan pe seh. Hallelujah. Ati cuk a za ko, mi hi cu za ko ti phun nung cu na thei lo tuk bia. Si ko lo ma pumh zong duh lo nun zong cucaah ka fale hi ka vialte hna nun kan cawng lai. Na bau tuk rih ka bau tuk rih keimah zong nun ka cawng cuahmah lai. Nun cawn cu mu kan thih ni lawng ah dong te lai. Kan thih hlan paoh cu nun cawn hau. Cucu zumtu rian. Kan thih hlan paoh cu nun nun kan cawn lai. Biachim zong cawn hau, rawl ei zong cawn hau, thilhruk zong cawn hau, samhriah dan zong cawn hau. Funghreu tlaih dan zong cawn hau. Hi hna pahnih funghreu tlaih in ti bak an ti tin ti tla than tin ti tla than ka zoh ko na chaih na seh ka ti. Ca a mobile cu mi zo le cu ni cu focus spoon deuh kan hmang cu mu. Funghreu te na cu tuluk hman mi dawh su. A tlonak in an tuah mi pawl tuluk rock pawl nih kan hman piak men. Makha san a rel lai ci san selo focus spoon kha a man fak deuh. Ka ngai nun cawn hau cu. Sakalomo cuca maw phungthluk bia a ngan 30 ah vawlei cung thil me te lakah hme bik an si natein a fim bikmi thil pali um. Pakhatnak hngerhte cu a der ngai te a ṭhawng bak lo nain ṭhal caan ah rawl ai khon. Saveh cu thazaang a ngei lo natein lungkua in a sak. Khabok cu siangpahrang ngei lo natein lungrual tein a rualrual in um. Tekral ingmyong ingmyong cu tekral cu kut in tlaih khawhmi si nain siangpahrang in a khuasa mah hna pali hi a fim bikmi si. Hngerhte hngerhte cu ṭhal caan rawl khon te zeicah fur a ra lai ti thei. Cucaah Kawl ca kan cawn tang hnih cauk cungah hngerhte le khabok. Kha tlangval bawl ṭha te ra ngai. Ṭhal caan a chuak, vaurawng a par, fiakfai rong awn, khabok a lungleng. Khabok lungleng an tingtang ah tumi ka dawt nun nem te nang na ruat bal maw te. Khabok nih hin dawt nun nem te va ngei hnga maw te. Ka ruat kho lo. Mah cu hngerhte cu rawl kawl. A thlan chuak in rawl kawl a hmuhmi ka ei siang lo a khor ah va rawn. A kawl ṭhan a khor ah va rawn. Khabok na mu hngerhte ra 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 hrut hlah. Fiakfai rak on hi vaurawng par hi tingtang kan tum lai. Hngerhte nih ka kawi khabok kei cu nangmah bantuk tingtang tum caan ka ngei lo. Zeicah fur a ra lai ti ka thei. Rawl khon hau. Khabok nih mi molh caan man na thiam lo ti. Mah cu khabok cu ka dawt nun nem te nang na ruat bal maw te. Nun nem te cu va ngei maw ngei lo maw ba hatin a va thiam maw thiam dik. Thala di ruapi sur taktak cang. Ruapi sur farua thawh cam i hngerhte cu a lungkua chung te khan a kawl ciami rawl kha ei cio i khun cungah ni cia seh khek pah. Ei cia ma mi hla sa cang. Zei hla na sang the ma? Na ngam tertu a tlung. Na ngam tertu a tlung. Hna ngam tuk cang. Mah cu khabok cu rawl awk ngei ti lo i do cu a vak cang. Zeicah rawl ah khun do cu a vak cang. Hla sa ve cang zila na sak te maw? Lungrethei bawmh awk an tam ko. Ni le thla an lanh lio ah an duhmi te kha hla an sak. Thekal mai rian ṭuan fom lo i peng ah cu do na cawi peng lai. Khabok cu hngerhte sin ah va kal i ka kawi hngerhte rawl na ka cawi kho hnga maw? Hngerhte nih ka kawi khabok tumi cio zun. Nang cu tingtang na tum lio na dawt nun nem te a um lomi pi na ngaih lio ah khan kei cu rawl ka kawl i ka thlan chuak. Atu cu kei hnangam tein kum i nang do cu na vak ve cang na ca kan pe kho lo. Hngerhte cu ṭhal caan a rawl khong. Mifim cu a ra laimi caan ca timhlamhnak an ngei. Saveh! Saveh cu a thazaang a der caah vawlei cung an thlichia tilet a hrang te lai ti kha theih. Hi thlichia tuar kho dingmi inn ka sa kho lai lo ti theih caah lungkua chung in sak. Cucaah nangmah keimah zong Jesuh nih a theih tuk. Nan ka zum lai, nan ka zul lai, vawlei nih an do lai, vawlei nih harnak an pek lai, vawlei cung thlichia tilet hi na tei lai lo ti theih caah keimah hi dinhmun ka si, ka sin a ra u, lungpi cu keimah ka si te. Cucaah mifim mi cu Khrih lungpi chungah inn an sa. Bawipa sungah cu seh. Khabok, khabok cu siangpahrang ngei lo natein a rual rual in an lung a rual an khat. Nan nih cu mino upa nan ti, Khrihfa upa nan ti, leadership team dan nan ti, CEO upa nan ti, hruaitu nan i thim nan i thim natein kan lung a khat lo. Khabok CEO pa an um bal lo. Senior pastor zong um lo, junior pastor zong um lo. Sinain an i si bal lo, lungrual tein kal. An i lungrualnak an ngei ee. Tekral, tekral cu ingno kut in tlaih khawh sa kei cu ka dang kum cu an ka tlaih lai cucaah siangpahrang in him ti siangpahrang in bak ai thim Joshua kha Exodus na rel ahcun Joshua cu caan a ngeih fate Pathian biakinn kha a tlaihchan i Pathian biakinn rian kha a ṭuan peng ti kha na hmuh lai. Exodus chungah 33 ah. Cucaah Moses a thih hnu ah thil lianngan taktak Israel mi hna Kanaan ram lupi duh ding ah Pathian nih Joshua thim bak. Cucaah biakinn a tlaihchan. Biakinn a tlaihchan. Biakinn ah ai dor. Cucaah Salm caṭialtu pa nih hmun dang i ni thong khat umnak cha in na biakinn tual ni khat um ṭha deuh. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah David cu rawl hlam cang. Nun a chawng cang. Cu tikah tlangbawi pa nih ti cang ngai. David chang sawhsawh khar ngai hi te hi mi kip nih ei khawhmi chang cu um ti lo a dih cang. Sihmanhsehlaw chang thiang um ti. Chang thiang tlangbawi cabawi ah hun caam cinmi chang thiang lawng um i mah bal cu na thian ahcun ei na thian ahcun na thi lai ti. Chang thiang tlangbawi cabawi hun caam cimi chang lawng um mah bal cu na thian lawng ei a thiang lo min ei khawh si lo ti. Nun thianhlimnak taktak tel lo hin cun Bawipa thluachuah taktak co khawh si lo. Ka dual hna. Cucaah nun thianhlimnak Kan fa kan nau le nih biatak tein aupi mi hi aupi phu. Nun thianhlimnak tel lo cun khamhnak co khawh a si lo ka ti bak lo. Khamhnak cu na co ko lai na thluachuah taktak cu co khawh si lo. Co khawh si lo. David changnung um. Samuel ukkhatnak a ngan 21 khan rel te lai. Samuel ukkhatnak a ngan 21. David chang soso cu di changnung um. Mah bal te cun na thian cun ei. A vun ti bak David nih lehmi kuar tuk. Tlangbawi pa ya ka thian lai lo. Khual sawsawh kan tlawn lai hmanh ah kan i thenh ta i atu chinchin cu siangpahrang nih a ka fialmi rian ṭuan lai caah kaa thenh tuk ti. Cucaah ka pe ka ei lai ti. Khual sawsawh kan tlawn hmanh ah kan i thenh ta ti. Mah hnu khual kan tlawng ti. Israel mi hi rian an ṭuan lai fate an i thenh ta. Thenh ta lo rian an ṭuan kho lo. Tlangbawi zong aa thenh ta. Mah hnu ah pulpit cung ah kai. Israel tuanbia na rel tikah thil khuaruahhar Pathian nih tuah lai fate i then timi ra peng. I then, i khol, na thil i thleng timi ta peng. I then timi vui thong khat le vui 40 leng um e tiah Bible thiam pawl nih an ti. Cucaah mu ka fale hna thianhlimnak tel lo ngai cun thluachuah co khawh cu si lai lo. Cucaah Farasi pawl bantuk bal tein na leng lei lawng a thiang hlah, a chung lei pakan kha ṭawl hau. Chunglei pakan kha ṭawl hau. Lenglei lawng thian chunglei thur cun cun pak rawl suahnak tak cu a leng ah suah a chung ah suah si. Cucaah lenglei thiannak ka tenh ta lai a tuan rih. Lenglei thiannak le chunglei thiannak ta phun hnih um. A pahnih a biapi tuk nain a biapi chinchinmi cu khuazei in dah ai thok lai ti ka si. Lenglei thiannak ma thok lai, chunglei thiannak dah a thok lai ti kha Kawl holh ka hlan ta lai sin tu yu ma an ti i aa lomi te thil in Satan a kan hlen cu. A cheukhat kan fale cheukhat hi chunglei thian hmasa lo lenglei nan thiang ai. Lenglei thian cu Farasi thianhlimnak a cang. Chunglei thian ti lo cun lenglei kuak a phiat cun kuak zu vialte hel a thlak lai. Khaini mom vialte ka sum phom phom hna lai. Sina lenglei thiannak in thok lo chunglei thiannak ai thokmi cu ka thianhlimnak keimah ta si lo Bawipa thawng a si ti kha thei aa porhlawt pi lo. A ruam kai lo. Bawipa nih fiannak chok kan pe seh. Cucaah thianhlimnak cu chunglei in a thok lai. Chunglei a thok lai. Cucaah David nih ka thiang ka pe. Ka thiang ka pe. Ka ei lai ti. Ka thiang ko ka pe. Tlangbawipa phuhrunnak ka ngei lo. Ka thiang ka pe ti. David nih hun camcinmi chang thiang a ei khawh. Bawipa sungpa cu ko seh. Cucaah ka dawtmi nihin ah zumtu kan nun ah kan luatnak taktak le kan teinak taktak cu zaran eimi chang si lo, chang thiang ei hau. Cu chang thiang na ei khawh nak ning cun na nun thian ve hau. Chang thiang ei khawh nak cun na nun thian ve hau. Bible hi a thuk dok aw. Ve mu ka dawtmi ngai hmanh Bible ah mana phun hnih um. Bible mana phun hnih um. Thesaram car ah Israel mi nih an charmi mana le thuhmi mana te pahnih um. Nihin ah Laimi nih kan charmi cu Israel mi hna Egypt ram in a luatmi paohpaoh minung tingruk nih zaran nih an charmi mana kha kan char. Thuhmi mana char a hau. Mah balte cu thuhmi mana cu teitu lawng nih an char lai ti Bible ah. Teitu lawng nih thuhmi mana cu an char lai. Sinain Israel mi hna nih thesaram car ah kum 40 an charmi mana cu anmah ei khim lawnglawng si a hlei charnak nawl ngei lo. Mah zafang te lawng kan si ko lo maw? Hihi thluachuah si lo a vel si. Da kong ji ma bu Jesu ro phit Mi thluachuah si lo a vel si. Khamh ciami paoh nih an charmi mana mah ei khim lawng charmi. Na Bawipa nih a mi fa na ca kan chiah piak cu thuhmi mana kan chiah piak. Cu thuhmi mana cu biathlam a ngam pahnih a me le sarih na rel cun teitu a simi nih an char lai te. Bawipa sungpa cu seh. Cucaah David nih cun chang thiang ei kho. Cucaah zophei ka dawt tukmi ka fale chang thiang ei hna si mu. Chang thiang ei hna si mu. A dammi chang. Mizaw kut cungah chuan i thlacam khawhnak i damnak a pektu ṭhawnnak taktak a kan pe cu chang thiang kan einak han cun thianhlim hau. Thianhlim lo cun chang thiang ei khawh si lo. Zophei tek ka tu pawl hi crusade ka ra tuah piak nai Kalaymyo Calvary ah Bawipa an ra thang thate ka zoh thla tuk ning nai ca a ra nuam tuk. Vuikhat kha Mami Center ah vuikhat ka tuah piak hna. A vui hnihnak kha Calvary Center Calvary biaknak ka tuah piak hna. Zophei Siangngakchia pawl an tam tuk cu. Mi fimfim zong an tam, muidawh zong an tam, pumrua zong an tam. Bawipa an thangthatnak ka zoh ah khan ka chung kan hna ngam tuk mi cu aw hi hna pawl hi thiamnak lei ah Bawipa nih tang hlei li on tan hna lai, fimnak Bawipa ṭihnak a chap hna lai, miphun luattertu an si lai ti ka rak uar tuk hna. Atu hika Malaysia kan ram boruak ruangah mino vialte hika nan i dil dih. Laitlang ah cun siapa pisi nan si cang mino. Laitlang khua hngakmi khi cu a hngakmi si cang. A chuak kho deuh, a vak kho deuh paoh cu nan chuak dih cang. Laitlang khua hngakmi cu an hngak te ko lai. Cucaah hika hmun te zong hi mu Pathian ṭihnak fimnak te i chap chih to ka fale. Fimnak chap chih cu fimnak nih cu mu Tuluk mi ṭhalo pa thinlung kha thlen khawh. Na bawipa thinlung kha merh khawh. Na bawtnu thinlung kha merh khawh fimnak nih cun. Cucaah fimnak i chap u, Pathian ṭihnak i chap. David nih cun changnung ai ai di bak ah a vun ti rih ṭham cu tlangbawi pa minute hlei nga tang tlangbawi pa zeitin siangpahrang nih a ka fialmi rian ṭuan ah ka kal lai i lampi ah ral tong sual ning law hriamnam ka ken lo cun a si khawh lo lo ca hriamnam na ngei maw? Hriamnam a hlam cang David nih. Pakhatnak zeidah a hlam? Ei awk. Pahnihnak zeidah hlam? Hriamnam. Hriamnam na ngei maw? Thlarau hriamnam cu zeidah si? Biatak caah taisawm. Keden caah thawngṭha chim lungthawhnak. Luchin caah khamhnak. Ṭangphaw caah dinfelnak na ngei maw? Hriamnam ngei lo cun ral nih pei teng lengmang an kah ko lai cu. Ral nih pei an kah ko lai cu. Cusa cu pei a kan kah peng in hriamnam ngei hau cu ta. Ral ka do lai ti hriamnam ngei lo cu hitin. Nin a zumtu kan hriamnam kan thlau di a poi tu. Tuzan ah hriamnam lak ṭhan hau. Hriamnam hlam tuah, hlam awk na thei lo mi poi. Zeitin a hriamnam lo ral zeitin an tuk khawh lai. Kan ram dothlennak ka cuan lo na fiang lai. David nih cun siangpahrang pa nih rian a ka fialmi ka ṭuan khawhnak hnga ding caah lampi ah ral he i tong ding lo hriamnam na ngei maw tlangbawipa hriamnam ka pe ti. Hriamnam hlam bak. Cucaah ka dawtmi tutan ah zarh khat chung rak kai. Biatak taisawm i lak tuah. Biatak pem tuah. Kan taisawm caah biatak siseh. Thawngṭha chim lungthawhnak ka den den tuah. Nangmah kutai na chim le zongah na chawva nih chim seh. Na chawva nih chim le zongah na thlacamnak nih chim seh. Kan ram ah thawngṭha herh tuk. Nan ni vial Malaysia nan vak nan ra zam i salebu nan ei khi ka khin bom le kuan le zen lakah lungrethei vansang ah Laimi tam tuk kan tang. Thlacam tal bom hau. Malai pasal pipi Ngaknu pawl nanmah ṭhiṭhi nih ram le miphun an dawt caah nunnak an pek thisen a luan lio ah nang nih khat vui khat tal thlacam lo hi na siarem maw? Si ko lo maw? An nunnak a liam, an nu lam ban ṭap, khuapi a ṭap. Mah tluk in khuaci ka mui lio nang nikhat a vui khat man thlacam lo num hi na siarem maw? Lai miphun ka daw na te ngam lai maw? Cuca cun pei Bawipa na kan zaangfah i ana an churi nikhat zong kaa din rih lo. Ka dam chung cu ka kal lai te. Ka dam chung cu kal lai. Zeicah? Thawngṭha bia kan chim ve lo zeitin? Pathian bia tal kan hnemh hna lo zeitin? An in kang, an lo kang, an in an bau. Mah lakah Bawipa bia an vai hnemh kha kan rian si cu. Mah lio khan nang thla cam ve cang. Thawngṭha chim lungthawhnak ka den i denh. Cucu nangmah pumpak na chim khawh lo zongah na thlacamnak tal in chim, na chawva tal in chim. Tlangval pawl, minung pahlei nga i su law, pahlei nga ah pakhat nih Malaysia tangka fang zakhat cio na thawh cun crusade tuah khawh. Zakhat cu zeidah na hman kha ngang pawl na tin na thel le na sam na phiawk na kha Bawipa ram ca hlu hi tluk ram a mui lio le ṭah cio ma lio ah sam phiawk caan zong si lo. Tahchunhnak bia an cik hawi te le cu tangka kha an kawlnak hawi te le cu. A simi dawh ka chim cu. Ana paw do cian na ma baw. Sining vun khen a kha cu tuar awk har ngai cu. Si ko lo maw ka fale si ko lo maw? Si lo maw? Na amen kho maw? Na amen kho maw? Vi khat tal cu thlacam ngat ka fa. Na dawt tukmi na hawikom pa cu vi khat tal cu thlacam ngat. Na khua na ram ca ya rian ṭuan bu te thlacam khawh si ṭung. Chuncaw nan ei bak in nan vun i din bak in minute panga te khuk bil ta ko ngat. Vawlei dihlak biakinn si ko cu teh, biakinn theng hauh tung lo. Nan rian ma zong ah khuk vun i bil tak khawh te si ko cu teh. Si ko lo maw? Dawtmi hna, nan thei lo dah su, nan thei lo. Kan nih cu kan mit nih hmuh cu. Cu bantuk ne te khamhnak luchin i chin cang law te khamh na co lo cun Thiang Thlarau na co lai lo. Thiang Thlarau na co lo cun vawlei cu a sung cian a si. Cucak pianthar tengteng hau. A piangtharmi le thar lomi thlacam dak ai lo lo. A piangtharmi pekmi le piangthar lomi peknak a rianṭuannak hmual a khat lo. Cucaah pianthar hau i a nun bik ah ngai dinfelnak ṭang phawi hruk hau cu. Dingfel tein um hau cu. Cucaah dinfelnak cu miphun lianhtertu si. Kan ram ah dohthlennak kan tuah, dinfelnak a tlau ding tawn. Ngaihchia tuk si. Ngaihchia tuk si. A chung kha va thei duh hlah u. Thla tu kha ra cam u. Dinfelnak tel lo cun teinak kan hmu kho lai lo. Kha hriamnam na ngei maw? David nih cun hriamnam hal cang. Mah bak ahcun Ahimelek tlangbawi pa nih David Goliath dongruk na thahmi pa vainam na fiannak ding chim lai Bible ka luan lai lo khuazei um cang ti na theih lomi vainam kha kan fim piak ko. Bawipa supa ko seh. David a tlau cang rua te na ruahmi na tei ciami Goliath vainam kha kan fim piak. Sihmanhsehlaw tlangbawi angki phen ah ka chiah khi valak. David nih Goliath a tei i khuazei dah nam te um ti ma a thei ti lomi kha tlangbawi pa nih fim piak. Ka dawmi hitin ka chim hmanh lai. Crusade na kai, nunnak innka on in na ngai, Pathian bia na theimi vialte hi thluak nih aa cinken kho lai lo nain na chung thlarau nih ṭha tein an kilven piak te kha philh hlah. A herh caan te ah na mitthli tlak lio caan te ah chuak te lai. Na tha bat lio te ah Pathian bia na theihmi kha chuak te lai. Mah kha rem ma Pathian nih beiteih pe chin Pathian nih thluachuah pek ṭhan te lai. Cho na kai na bat lio te ah hi na theihmi Pathian bia te chuak ṭhan te lai. Mah nih khan na nun an cawm te lai. Na dam lo ihkhun cung na ih lio ah khan Pathian bia te chuak ṭhan te lai. Khi nih khin na nun an cawm te lai. Nihin ah nangmah nih philh manh law na chungah fiang te hngaltu Thiang Thlarau nih an kilven piak. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Tlangbawi angki phen um khi vala. Goliath namte laknak dingah tlangbawi angki lak hmasa tengteng a hau. Tlangbawi angki lak hmasa lo Goliath namte aa thlaimi lak khawh si lo. Tuzan ah tlangbawi angki lak hna usih. Tlangbawi angki cu tlangbawi cu a si sual raithawinak tlangbawi. Ka palh cang Bawipa ka ngaithiam cang. Ka dawtmi Jesuh na ton ka te nun kha na philh maw? Na pianthar ka te na thlacam nun kha na thlau maw? Na pianthar ka te naa lawmh nun kha na thlau maw? Na pianthar ka te i pek nun na ngeihmi kha na thlau maw? Na pianthar ka te Jesuh caah na ralṭhatmi kha na thlau cang maw? Na thlaumi vialte Bawipa nih aan chiahpiak. Tuzan ah pek ṭhan an duh. Mah balte cu na thlaumi thlarau hriamnam vialte na lak khawh ṭhan nak ding ca tlangbawi angki na lak hmasa hau. Bawipa sunparnak co ko seh. Hallelujah. Kan herh tuk, kan ram nih herh tuk. Cucu revival. Revival. Kan i cu lam he chet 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 ti lo ka revival na rel sun lo. Na thlau ciami hriamnam tu zan na lak cu revival. Revival timi khi dictionary va zoh u. Aa hlau ṭhan ti si ko. Aa hlau ṭhan. Aa pum ti lo. Pumnak ah thlaruk a ra ti lo. Tutan crusade thazaang a lak i pum a hmaan ṭhan cang revival. Cheuhra chikkhat pe ti lo. Tutan pumnak ah a pemmi cheuhra chikkhat pek ṭhan cang revival. Cucaah lam revival a ṭha tuk nain nun revival kan herh chinchin. Lam revival herh tuk a ṭha tuk nain nun revival kan herh chinchin. Ka dawtmi na tingtang in hliam kung cung na bat maw? Jesuh na ton ka nun te khan nang bat maw? A donghnak bik ka chim lai. Jesuh cu vailam cungah a thi i a thawh ṭhan zingka i a tong master bikmi kha Mary a si. Jesuh cu a tlaih i Jesuh nih timi cu ka tlai lengmang hlah, va kal law ka unau hna kha Galilee ah kan i tong lai. Khi ka khin ka hngah hna lai ti. Jesuh a thawh ṭhan ni ah a lamkaltu vialte kha khuazei dah a ching hna? Galilee ah. Ya Jerusalem temple a ching lo. Ya Bethany khua ching lo. Ya Galilee a ching. Galilee cu Peter te pawl, James te pawl, Johan te pawl. Galilee cu Jesuh an ton tar bik. Lawng zong an kaltak i, an nupi le zong an kaltak i, an rian zong an kaltak i, Jesuh ruangah zeizong vialte an kaltak hmun Galilee. Bawipa sungah cawk ko seh. Tuzan ah Galilee ah ton an duh. Na pian thar ka te nun. Jesuh ca zeizong vialte naa sian lio nun. Jesuh na thinlung a khah lio nun. Na ngai lo maw? Bawipa thangṭhat kha na ngai lo maw? Zan ko thla na cam khawh tawn kha na ngai lo maw? Bawipa thangṭhatnak na nunnak dihlak na pek lio kha na ngai lo maw? Kha vialte nun ka thlau cang rua ten ruahmi kha tuzan ah Bawipa nih pek ṭhan an duh. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah cun David cu siangpahrang ca dingah chiti a thuh hlan ah nunnak tinṭan a kaiter i sal a ṭuan hmasa bantukin Paul nih cun zeitin a ti? Kha tiah Timote mipi hmai ah tette na rak khahmi kha philh hlah. Cucaah zumhnak tlik zuamnak ah na thazaang dihlak chuah law tli tuah. A ti bantukin zumtu daithlan ngah lo. Thazaang dihlak chuan tlik caan a si. Kan ram a mui, khuaci a mui. Kan ram khuaci mui kan ṭap. Bawipa na kan pekmi thluachuah vialte kha zum lotu nih an duh paoh in an sawksam. Cucu Deuteronomy ang 28 tlang a tling cang. Mitsur dum na tuah lai nangmah nih an ding lai lo mi nih an din lai. Na cawtum kha na thah lai na sa na ei lo mi nih an ei lai. Atu lai mi kan dirhmun te si cang. Hi lio te ahohmanh daithlan ngah lo. Tlik zuamnak ah kan thazaang dih umnak in kan tlik khawhnak hnga ding ca ṭan lak hau. Na thlau ciami thlarau hriamnam vialte kha tlangbawi angki phen ah Bawipa nih an chiahpiak. Bawipa supa cawk seh. Cucaah cun pakhatnak si a duhmi cu sal ṭuan hmasa seh. Thluachuah co duh ahcun sungh hmasa hau. Tei duh ahcun pek a hau. Cucaah ka dawtmi Zophei tutan ah thazaang thar te lak hna usih. Mino pawl thiamnak cungah fimnak chap hna usih. Kan ram le miphun ca pasal ṭha si hna usih. Kan umnak hmun cio tein i tel hna usih. Thlacamnak ban tluk in a saumi um lo. Thlacamnak ban in i tel hna usih. Bawipa cu an pekmi na rianṭuannak theipar kha sap hna usih. Bawipa ram ca pe u. Bawipa ram ca i pe hna usih ti kha kan biadonghnak a si law kan dihlak te ca Bawipa chawnnak kan pek piak seh. Asi cun kan zapi te kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Sual ruangah ṭhawl a si i covo zeihmanh a ngei ti lomi misual kan nunnak kha Pa sinah kirpi i rocotu fa kan si khawh ṭhan nakhnga ding caah a fapa ngaihchun te hmanh kha ui lo in a kan pe siangtu Pa Pathian a kan dawtnak sui luchin kan i chinh khawh nakhnga ding caah hling luchin a kan chinhpiak i thluachuah kan co nakhnga vawlei sualnak vialte phorh in zungzal kan nunnak hnga vailam cungah luhloh tiang misual a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le cu dawtnak, cu biatak, cu luatnak chungah nitin kan nun lam hruai i fim a kan chimtu Thiang Thlarau hawikomhnak cu tuzan caan ah taksa duhnak le thinlung seremnak kha kaltak in Bawipa tlang thiang a rak kai thangṭhat hlah sa i thawngṭha biatak ai hrawmtu Pathian fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal in hmun cam cing ko seh.